Nyabeta Ndomba Jani Nyabeta Bako Moenyo Nyabeta Aye Nyabeta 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 Mwono muyae Nyabeta mwono moitonga Nyabeta Nyabeta mangadae Kwa santara agenda ale aya bitutu ngayokuru Ono ramuchana na iko kino matengine te kwa ete ire muna kireki omanyete kero na ruaria iwona ata bulinga ngamumura bwe pikipiki bitutu tonte iburonge ngaki kurugwa karwetega omanyete na ndo yole sana ina akotebe tina ki asiyefunzwa na mama ufunzwa na ulimwengu wana kwira ni rogocha kwangira ni rogocha ga oyo mwana one mbisi watiketeka na ande litanga ntorante ya soko karante ya soko rugitanga tinkwa yeri karante ya soko mama nangira ngora tingo bo yango te kima usine beta kote nayo konte nayo kwachi na cheta so mistake friend ya Arafa anganya akanganya naye kuanganya mama baba ngi bitutu akukong'enera akukong'enera nga bamenyete n'omwiseke nabatebire nga bamenyete n'omwiseke omusani oyo bitutu oyo minto mama bunariga bara nonyesiteri ari anyomire n'omwisi bw'epikipiki mama nandi omwisi oyo tabwate mukungu ng'ang'ambi bitutu bweka abwate abakungu abange ababeche pikipiki baba bakorukanjara nga fyo abo wachete kwetekera baba abambali bakomenya moto korwa bumwerese baba gutomita kingo tekema ukachikwetekera abeche pikipiki abalero bakoruka nga fyo ngasera barakwira gusikira nayo nyumba agotikororo oyo cha orenta nayo negetunguru mwokorutira mune ngoko nandoge mona ngai bono kwale ngakali goranga bono tocha kutenga ki tanto mbale muiseke nara osiro tokale koruku bitutu muna inde kwa batebeti bitutu koruku ingo orege igora ali maututi okolenter mune ngoko abeti pipi ako kolenter na inde getumo kurutira kiriga sabe ya pa ako gorubu na orie inyunzu olento kurutira mune ngoko na ndogenda mono okonyora barumba te ni asimusu bati omo baba no bono wo utia enche muna kurigeti naki kwa berere ga baba ko mirali kwa berere ga riri kwa rota usara oche embotombe ya kwa renge etukyo kwa rosiri kwa renge raini bwe chogete abantu barote ngo mwana urari umwise ko ngwa bitutu netaya sabanya sae ekeboke kya omukwerendo omuboyi wangira kwati kobuneka ko baiboko kale ngabana mwana agotugamiri kinje tokongasa limwana keni boni gaseka bono raundi nyanya nchategete bono next no mutu nyanya nchategete igora sali ye kwangikere to maite igabone igora rtinda goikere rero turangere keboko nge gosinyete gotu tigango tebiga muibwete mbatebiga tinte tikora moko nyagotara inuna abana bakesante tiko mogotara nebi abaisike nyoleke muibwete nayo taito gwatara nabo ngakinenda ngakibono gwataite Nogwete, tinte tikora monto gaiga na muronde bwensi ya sekere. Abu akiaro tanga. Naye gukora mtori kogoseka. Ekenyoreke bani gani nchendo, muibwete. Abakora mbo naye ya ukogamba. Tinte tenge nchango tugana. Nchena iga. Iga. Inche? Oko ntenga nchena iga. To ekobete. Ngora to. Manya ora tingobekera wanted orwe kenyoreke pi. Mbeke. Mbeke. Tini kokosa Asikio koruero. Ndoyo. Ngoko rusinde kenyoreke. Ese ga ninka. Ngoko rusinde kenyoreke. Akio koruo manya koruo. Tiango tenganare nabo kana saba. Tinte itukwiranira na bana. Norocha. Bone gento temokole neki. Na abaire libagane na abaire freedom. Mwatara kuchiroche matari kuchimete ime.
mwatiri mukirari bu mweriga mwatiri mukamwatoka guchimate se lakini gocharugurana para antigere no e princess yoke gota kingo kumio njaya kitoko onye go Messi 45 yango Messi 90 okay exactly 90 bono ga igaro na gote bigampo sile jogota tinte tine mtoshta kongana nende tetumo no gata tabia pi maine ai to gote mana na ene kenera bus oyo ningo sagini oyo ningo tebeli kona tero ningo iwe oyo ningo moirole oyo ningo nase kinko irole oyo ningo sagini oyo no mogambi oyo mobisa abubonsi abubo timba sakonyora mogo cross line ejo omonyo ya abubonsi gosanga kwaboli abuboka bas lakini risi ina abaire mo crossio to wana ndire para the 3 main to wana ndire main character enta chimain character chitimba sakonyora mo kunya wependa kesororo yani to kwanda na nyinyi unyo kwa unyo akia na ara tenga moni ngani nchendo no mono kunya gwa kansa nkemute igora nate tamana ngota lakini muri yeturungi mwanywa ngote neturungi mwanywa ngongo taine turungi asengencho pesa te boleti mani pesa te boleti ngote mwale teri kwerta bwati nyanya kwebire pesa te boleti oyo mana nete tukagora no choyo manya ko beko mutu boso mutu kami boyo nende ene linga timbu ati mudri na gote nga na saba mambi igo bono nyuwe na nema gotukorugora ari omoto nema ya Mungu inateremuka Chino tanya ko ngetira oli ganga ugwacheta so musacha ugwacheta so musacha mu roi gwetigitigi mono ligire liora muna gokoli ligire liora muna kwabeire ani manyanga lina bana akonyete inka konya burugi kana ninka gotebige geisi kuminto ga mugaso iburunga ki ba minto nje no mongina bwe kanisa nari bona abaise kumuchago ochago salikere go otari kubikana nyabe to minu mwana bwe shagata kwilichi asiefunso na mamaye ufunso na olimu bona omaigo otuomere tengandi kwanza munole gango kuri lindo chene nchara basa kene kara bwaros enchara iteke kwanza oyo ne nchara tuwa kwa ole nchara no muri no ane chido rachoka ga ne nchara basa kende baba no liete ena ata muri kuri nga ugose na ari kuri gose na ne nga kinga nga bunge nyumba una agenda agotiga ga gugo akitari nchara kuri liete muri koigwa bigonye bibino muri koigwa bona udanda na kubegete sukuru gali kibasa na ari kuru chinyinge ngoso ame baba na yogenda bona ukachibwetanga lekera ba murabanga na bichi pikipiki ao chena kokane tio gasi ao Nano na wakirebe mbwato ki. Bitutu, nsike njeno mwisikumi no manene. Mboso kukibote tokoletera mama. No mete mama kanisa. No mete mama kanisa. Nko manyaro nsipi. Kore ganchitari mono mbwate mono timbwati. Ngoko konyande ga kinu mwisikumi ti nko ikubu yake ngo chikokorera ko gosumbuka. Iwe gwetu abo gosumbuka torose yusumbuka. Sawa tena mano gochiaba. Abantu ako Mamangu manyaro nsi aitana. Muhaka misati. Njoma tengo kanara okumisana. Manyo iboleta abana barenga. Batatu. Kemuntu nero mwana omonene. Kemuntu tugetigana buya tukamosomi agakora kirasi nane. Kemuntu akarakora matemo agaeta buya. Na into togeta kali na ki mwana oetire. Tokarusia ng'ombe bweriaria. Nyabarati. Tokaonia akagenda secondary. Form 1 tokabeka chibeso. Kemuntu chitamuire ngakorete skuru atarachaka. Chitamubere. Esukuru ekamusi. Agachaka kucharo kachimba kwa school. Ngachaka kotebu ngazi kugure sengenge. Oyonge muntu esukuru ekamusinyera. Form 1 kirasi gya kianda no atigerete. Toho chamogusu. Nere tokaraka kara gaisigo kaiga karakunga chaka some. Nera gasomo ko kirasi nane. Oko bwato kesku. Lero bunango kwana iga. Igako genda paralia. Oso achi gurupu. Nga lero gaka kare ko guye squat. Ase chipigipi. Mwegule
Abu ara to koraki. Tiri gotegerera. Omo nuoyogo. Kwa ule. Tayi gesagane kwa tino koraki. Tino koraki. Tindi kuira neribu. Onicha ke mto wakai. Tino koraki. Tini ukwana kenda abu. Tini ukwana kenda. Abantu mbale ngana gote ibali. Teko kwatera makera. Abantu mbale. Tena. Turuko mwatera makera. Abantu mbale ngana gote ibali. Parenga. Ngona. Sagire. Nango. Timba sakumanya mo koraki. Okros ya. Timba sakumanya mo koraki. Okros. Parenga otara. Princess. Princess ningo. Princess ningo. Princess ningo. Nora cha princess bia. Princess ningo. Ke monte simba. Princess, boss lady. No nyugote. Banyore. Koko na wana watiga hii. Ako tabinga. Don't close. Akagatige. Kora koitanda pak koko sunyana ka. Awani Chenko ikere. Chenko ikere. Nakube kiromo. Koko akaje papa. Ndizi TV Ubuhansu Bwomogusi. .428 marks is the highest score for this year. I wish to commend the candidates and all officials for ensuring that the integrity and the credibility of the 2023 KCPE examination remained high. Amachibu ya matemwa manena KCP korariwa benene wizara ya HSMI. It is through hard working, through discipline, through cooperation of parents and teachers, and the children were highly disciplined. Omokia chimbwa chingia no kobwatrana na kokwerereta amachibu amaya kwene kiwane na sorogongo rwagusi. We are opening our schools on the 8th of January for the new year, meaning that we are back to our normal calendar of events after COVID. Kalenda ya masomo koinera ase chiskuru chigo chikoigoro mutenyo mutangani omwako gocha. Ndizi TV Ubuhansu Bwomogusi. Oti hapa kaiwonde na karomo chioyo. Karibu. Baba. Anti nayo kare. Ninze baba. Gaki karibu. Baba. Kaya, yatule. Ona chirenza kororo mu yo minto. Mama mete na igwete bobe. Nabona igwete ngana igwete bobe. No ali. Karibu gocha. Baba. Karibu gocha wana. Ke. Usibo yo minto. Igana abwendire. Nakyo mwana minto kana no minto gwachira kora. Igani gwete ngana abwenda kigimagaki. Utabwati umwabo bwata muramu. Bagaki umwana minto gwachira kora. Yani ne igure ngana abwende chinguru. Nabwendire. Amina toro chirende ngani igo naba muneli yogo. No nyenje nabo bwanga. No busibu aho. Nsasoge ti. Ya ndo tsinga no busibu. Ekero yo mina ko korwo gusasu. Amina. No nyena mariyo ari bono kunya kunywa. Igo ndo tinga kwa meta chini. Atiji. Igo karamba. Murango yo karibu njanja. Ogosumbwa siku hizi nande. Kurulitwa akanyogegete. Yabwate gikoronto.
Oh, aka ni kiri skill na bege tekiali na nani tu bege kiri. Ya. Igombo yoro marangu excuse. Buyo. Nataka nso keiga. Aba nande na nyori rundochi. Kayo. Nataka nke town. Mungwana nale korora. Tukwana mangana birata tondole nga. Kusana nkonye style ntabi. Oh, mungi na kwa mutigete. Anti na mutigete. Chena iwete wiya kikuba. Agante chena ratumuka. Ngocha. Ndire lyago tetia gocha. Tante eti tuko mitino metante tari ukwana. Karura, tari batakoirana. Ako hendo ha vera. Tari ukwana tukakuirana. Tuko mutabukiro chiri. Lakini mbuya mwa kore to. Mbuya sa environment nengi yabona bakora tulio. Tino metante. Yana bali. Kachire tari kora inyora magega. Tari ko inyora. Lakini neli wache te botuko. Nonye konawe. No arenga muisonde. Agacha agasere tu school fees. Lakini namo loleta kabisa gete konywa nawe getari. Ngamoa akaira na uje school. Nganti umanyire woni. Naro jiji kwenye commodity staff. Ko nabo atebese iyo ngamoa akagenda ere gagocha nabo ngonya kumweresa baadaye. Ono nari kwenye kumweresa na ere gakariga aria saka. Ona. Ona ira nete school igombi. Mbuyari atebe to bamisire lakini ne mwarenga ose inu mwatamburugete mukagenda. Bano ntwarenga. Mwarenga. Chumwana uninto. Nisanya gukwana ibona. Mbuyole. Bosi wana mateka ntoke kworo kino bosi risankwa na lili kworo ki. Nora ndinde bagoteba ngakonye nabo igwete bobe lakini aseri tukoli alero wachenchiri. Bana igubo beta kota igosurio minto. Gekandi biragaga. Nabo ngachi gutinga tinga gocha no mwana nyabeta ngatogenda muine yeto burugere getuma na bege tari asigetenga muino nandi gikamenya kungaka ngaka nabo kenkwerera gocho mwana mgati to koboka ga gonso inyomba ebyo no bikire osigorio minto tigango te yamangana litoko tebwe kanisa tigango tebi nga nyasaye moya ari amasabaria amasabo njebona amasabari narankonyete nonye nkonya kunyumite yabarente nga chintetere nyibwete nga nkonya kora mukiande kuna kora mukyo konya kora mukindo mwana ominto ya ramukya ramukyo mwana ominto nakinabuga nga ya kinegwete nga ya tuigwete buya abona abuga nga ni nonye tinda nsanjira ikatietu muya tigaminyoke igango siomeri elinde nisane ke nkoro yane nga nakororire ne liso muna nakororire iga elinde manyeko bende Koruga abuira ni royo mae binyoro chingoko chia bantu ako ibama. Bono rende aba babere basinyire. Omwana oito makogoti. Mogotu. Osomire buya. Twetiganire. Osomire secondary okorire. Oetiro chire university. Omanye goteba nga tubwati besa gosomera. No manya tingo mwana oyo ikire university buna gukura iga na rogocha gochenchi no bogimo bobwito tomenyete. Onero mwana kware kubwaterera asome. Acha gokonyegesa kukiao na kero kikarorekana matuka amambia. Omanye gote tubwati besa. Abo akwanire keno mongna. Ebyo nsubira kwa kwanire kwa nginyo iringa amaena abana aba twabarwanereire. Lakini bono ekero to aminto enyongo igwatikera geshiri bono ka kitutakubatira ntolengana kinyongo tiatikera geshiri mwana uyo kauchi gukura akore skuli ya ibya ote nyongo tiatikera geshiri oreti yatekire amatemu mambina riri tukoyo moiso besanji yo bwato koira igo bono mugako uyo njengo gotebiga nago chinanda ata waisi omwana uyo noyone ntintime tingingo na gokobekera amangana amanga amange nje nabagore dio mwana wemetie nyikianda anye wasinyuruko mosomi na bonkoro renjera nda akorenye tigane pi omwana yasa mwana noyone ata wesengo na gokobori bosa nje namabagore dio metie nyikianda kana nyagita alinje biaka komonyora ata weskoche noyone mwana talione omwana noyo ngakigwa kwana bono alisera igona kuwo bigose ntebise ningo iso mwana uyu ningo no mobogoretie ninche kanda nyagita alinga monyora nche bweka kwarengo aye omwana keraro bwo monto nkwenyiga nyigaro leta chibasa cyane wanzari yo mutwe goteba ngo mwana noyo omwana ogenda origeri nonya na ali zukuru tali ikiri malisere
Igali kile misati nchebuli. Ni chali kile taliane. Omanya goteba noyo. Ogoteba nga skuru tali kile mali sera misati yali kile. Misati gento kiegi misati elieta. Elieta to koli gose chibesa na chichigane iri omwana akanerwe sukuru. Epelepele yao. Omokumboyo. Epelepele yao bwate. Omwana watabire noyo. Bono oromo gake elieta. Tinta ke tijo no konyo geraga. Bono oromo gake elieta bosa gose. Ondo gali siringi 500. Omwana okaneire chiri bukomi goika mambi. Bono moga koina kioyo. Bagaka bande babange temechi yabo buya. Lakini ayebono tokerochi. Hata waisinando ko rangu asomete. Na kyoto manyere tinga somonega ne kichibes. Iga mariogo na boga enderete kuyanyu. Mariogo babusibulio minta mariogo muna bono mariogo ayo. Igo na nyanyure gocha lakini asinya saa ndusiri tigango taibusibulio ndusiri atambe. Kurusiri atambe. Nyasa ondusiri atambe. Nyasa uri to gosasima nyasa uri osatara mesa kana pedi nego uri to gosasima. Tata moyale. Tata ali moyo pi. Na ndo gosasima gotoka na to sasima muna bone chumuye busibulio mtoto otiga. Ikera ni amagani alio sipi nyasa atari gototiga. Amagani naro bono na nche mbwatererete na nche bono nyetalie kanisa obwaru ubu narure baba yano mwana ominto ntato yore igoro na rondusiri na ndo ngikiri bono bono totanyare gotebe eria mambia ri ntato korete ki na ro eria lero muna atwarokiri na litogoteba ngayaya mbuya mono muna bono umwana nyabeto urenga na ero gende sabari oyo mwabona ero urenga chiko na matainga ki baba bituturende tungocha konya kuingata iga undu kuinga nyorero ngori abanyagitari batenga kwandi kairirio wariri nyingi egere nchikucha chingi iruka none elie chibando bori gobo sigo koroge igoro seri gurika irurika uyo diriri bwate likoirani amanyinga egere ngira na chingura egere minyoke gochiana oche munenke ya nere baba nabo ndore nganga ingina atigirite meremo nonya ne kanisa ndore nganga ina atigirite meroberio nabo na ndo maite nkano mumina nkano mumina Skuli nyaweta bono. Laki amangana. Ewe kalini nandi nonye mangana kali changamoto kidogo. Mbuyali. Amangana tu akawaida. Na mwete nganda sobo. Pero chira ego mukisimia. Ngamwali nganda sobo ngigulende ninki umuchanga. Kanyora ile na mangana timunta kongereza muna achita katanyora to na timunta mbete itororari mbengo taringi agatorora inde una lina kwara timunta lende na era ko insist yenya ata tuiranira ngamwereza lakini ndindo china na understand kabisa amangana ngamwereza lakini aga tachiti ko bamuna nanchirana karoranga ngumunganyi Ngabana bata mangana lia ke muntu noaro mutoe bana njengarora tigamo time abakorengeri abakorora rinde sense ya mangana na mwerese nubwanja nirende onyaboro na ugo toreta na ande yamo na mukuira ne to kwa masagi na bote to kwa moyo tingo kumoyo asisa goli amoyo ne menwali bana kirege ntonke babuya uwanja nimboro ninga mineti ngari tukelimo boika naenda botoleta amo no boko bare igangende nabo ai nabo koroda amoli yo nyarore tetweru no ikali mandali nyabeta tomo boyae nyabeta no yae nyabeta Nyabeta no wajani Nyabeta Paco moyo Nyabeta Aye nyabeta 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 Nyabeta
Nyabete Nyabeta Nyabeto mwano muyae Nyabeto mwano moitongoe Nyabeta Masika na manganae Nyabeta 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 Nyabeta. Kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Barber atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wana huduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, pedicure, manicure, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax